أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. N baadiŋ Gambiyankoolu, ŋa ali bee kontoŋ, ŋa biriŋ kaatoŋ fo koyina. UDP kanuntewolu bee bankoo kaŋ, bankoo ye banta la. Ŋa ali kontoŋ bii jumaluŋo la, December karoo tili 22, 2023. America bankoo kaŋ, Bronx, New York, talaŋ 7 tambita miniti 41. N naata ka ali bee kontoŋ, ŋa misilimeyaa kontoroo la, arijanna diŋolu la kontoroo. N be a fo la Gambiya diŋo bee ye, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kibaari le mu ɲiŋ ti, n lafita ka janjaŋ, ka a fo baadiŋo UDP kanuntewolu bee, mennu bee be forumoo kono la. Mamadu Sabali, ŋa bee n maŋ tara kuu kiliŋ, n maŋ tara political party kiliŋ, n maŋ tara miira kiliŋ, n maŋ tara ŋaniya kiliŋ, niŋ a naata Gambiya bankoo la kuwo to. Waraŋ n be yaamariloo dii la UDP supportersolu bee la, mennu be forumoo kono, mennu ye a loŋ adminsolu le mu, mennu ye forumoolu yele Mamadu Sabali tooyaa la, puru ka a faasaa. N be daaniroo ke la ali ye, ali forumoo ɲinnu, ali a toolu faliŋ. Ali kana forumoolu soroŋ. Bari Mamadu Sabali too, ali ye a bondi n na forumoolu kono. Ali a la nombalu bondi jee, ali a too bondi jee. Baadiŋyaa niŋ teeriyaa niŋ kanunteyaa meŋ be n niŋ a teema, wo si continue. Bari niŋ a naata politikoo la kuwo to, n niŋ a maŋ ke baadiŋ ti politikoo la karoo la. N niŋ a maŋ ke ŋaniya kiliŋ ti politikoo la karoo la bii. Kunuŋ n niŋ a mu ŋaniya kiliŋ ne ti, wo le ye a ke kanunteyaa kamma ŋa forumoolu yele, ka i toolaa a la, ka a la nataaloolu ke a ye profileolu to. Bari ka bo bii la, n be daaniroo ke la adminsolu mennu bee ye forumoo yele Mamadu Sabali ye, ali kana forumoo soroŋ. Bari Mamadu Sabali too, aniŋ a la nataaloo, ali ye i bondi n na forumoolu to. Teeriyaa niŋ kanunteyaa meŋ be n niŋ a teema, wo ye continue. Moo kana ɲiŋ kuwo kana moo kamfaa. I ye Mamadu Sabali hadamayaa meŋ be i niŋ a teema ka a kuntu, ali kana wo ke. Politikoo le mu, a maŋ ɲaŋ baadiŋyaa kuntu la, a maŋ ɲaŋ teeriyaa kuntu la, a maŋ ɲaŋ kanunteyaa kuntu la n dammaŋolu teema. N niŋ a ye continue n na hadamayaa la, n niŋ a ye continue n na baadiŋyaa la, n niŋ a ye continue n na teeriyaa la. Bari niŋ a naata politikoo la karoo la, Mamadu Sabali dunta kafoo le kono meŋ ye a loŋ a ye UDP koŋ baake i la ɲaatonkoo. A maŋ kayiroo fanaŋ ŋaniya UDP ye aniŋ UDP la ɲaatonkoo. Waraŋ bii politikoo la karoo la Mamadu Sabali, n niŋ a maŋ ke baadiŋ ti wo ti de, n niŋ a maŋ ke teeri ti wo ti. Niŋ a naata politikoo la karoo la, baadiŋyaa te n niŋ Mamadu Sabali teema, teeriyaa te n niŋ a teema jee, because ntelu be looriŋ ne ka ɲiŋ bankoo kanandi. Ate taata kafoo le kono, kafoo meŋ ye a loŋ a faŋo ye i toolaa kereŋ kafoo le la. I maŋ ke feŋ ti fo ka bankoo la naafuloo yoroona. Waraŋ bii a fanaŋ kafuta kafoo le ma, mennu ye a loŋ a ye i kumandi ko kereŋo le. Waraŋ politikoo la karoo la, n niŋ Mamadu Sabali te baadiŋ ti wo ti de. Niŋ a ye kuu wo kuu naati meŋ ye a loŋ ko a be ke la moolu filindiraŋ, ayiwa, a keta kumakaŋ le ti baŋ, a keta kuu wo kuu le ti, n be finti la le ka kuntu a ɲaato. Haa, politikoo la karoo la, n niŋ a maŋ ke baadiŋ ti. Bari bituŋ hadamayaa la karoo la, n niŋ a mu baadiŋo le ti. Moolu mennu ye a loŋ diyaamoo be ali niŋ Mamadu Sabali teema, ali kana diyaamoo kuntu. Ali niŋ a ye continue, ali niŋ a ka diyaamu, ali ka continue, ali niŋ a ka diyaamu telefonoo to baŋ. Mennu ka taa a yaa, ali kana ali siŋ kuntu a yaa la ko because a taata NPP le. Politikoo niŋ baadiŋyaa maŋ ɲoo maa. Politikoo niŋ teeriyaa maŋ ɲoo maa. Mamadi Sabally, teeriyaa meŋ be n niŋ a teema, ali ŋa a continue, n kana a kuntu. Baadiŋyaa meŋ be n niŋ a teema, ali n kana a kuntu, ali ŋa wo continuendi. Bari politikoo baadiŋyaa, ali wo kuntu ali niŋ a teema. Politikoo baadiŋyaa, ali ŋa wo kuntu n niŋ a teema de. Because niŋ a naata politikoo la, n niŋ Mamadi Sabally te baadiŋ ti. Waraŋ n na forumoolu kono, forumoolu mennu ye a loŋ ali ye i yele, ka i toolaa Mamadi Sabally la. Justice Sabally baŋ, Sabally Fans Club baŋ, Sabally, Sabally, feŋ feŋ niŋ UDP diŋo le, ate lelu ye a yele a ye. Kanunteyaa niŋ teeriyaa kamma, ka a sawarandi bankoo kaŋ, n na patiyo kono ka a buuɲaa, ali a forumoolu bee, ali a too faliŋ. Ali kana a forumoo soroŋ. Bari Mamadi Sabally too, ali i bondi UDP la forumoolu kono fereŋ, fo a ye seneyaa set, ali a la nombalu fanaalu bee bondi n na forumoolu kono. Bari baadiŋyaa meŋ be ali niŋ a teema, ali kana a block, ali kana a la nombalu bondi ali la telefonoolu kono. Ali a continue, ali niŋ a ye ali la baadiŋyaa kaccaalu ke. Ali continue, ali niŋ a ye ali la teeriyaa kaccaalu ke. Ali continue, ali niŋ a ye ali la hadamayaa bee ke. Bari niŋ a naata politikoo la karoo la, a naata Gambia la, Mamadi Sabally, n niŋ a maŋ ke baadiŋ ti. N niŋ a maŋ ke baadiŋ ti de. Kaatu a taata kafoo le kono. Ate le ye a loŋ wo kafoo a ye toolu mennu lee a la. Ate le fanaŋ ye a loŋ muŋ moo siifaa le mu wo kafoo moolu ti. Waraŋ Mamadi Sabally la taa NPP, a maŋ ke Gambia la interestoo ti, a maŋ ke Gambia la ɲaatotaa ti. Mamadi Sabally le ye a loŋ daliiloo meŋ ye a samba NPP, wo te a bulu, Allahu aalam. So waraŋ m be meŋ fo la ali ye, ka bo bii la, Mamadi Sabally, ali a la toolu bondi n na forumoolu kono, ali a la nombalu bee bondi n na forumoolu kono. Bari baadiŋyaa niŋ teeriyaa niŋ kanunteyaa meŋ be n niŋ ali teema, ŋa UDP diŋ bee daani, ali a ke Ala niŋ a la kiilaa ye, aniŋ bii jumaluŋ horomoo kamma. Moo wo moo niŋ teeriyaa le be i niŋ Mamadi Sabally teema, kana a kuntu. Niŋ baadiŋyaa le be i niŋ a teema, kana a kuntu. Niŋ a ye a tara ali ka taa ɲoo yaa le, ali kana wo siloo kuntu. Baadiŋyaa niŋ politikoo maŋ ɲoo maa feŋ na. Ali n niŋ a ye continue, n niŋ a ye n na baadiŋyaalu ke, niŋ a la kuu wulita, ali wuli ali ye taa jee, ali ye a sembentuyaa. Niŋ baadiŋyaa kuu wulita, kayira baŋ kayira tana, ali ŋa ɲoo waliŋ. Wo kana a kuntu n niŋ a teema. Bari politikoo baadiŋyaa, wo kuntuta n niŋ Mamadi Sabally teema le. Aduŋ m be yaamariloo meŋ dii la brother Mamadi Sabally la, UDP-nkoolu, ŋa i horoma, ŋa i buuɲaa. N te funti la de, ka i maa. Bari m be meŋ fanaŋ fo la i ye, sansandiŋ boloŋ baa. Niŋ m maŋ i maa, kana m maa. Ŋa Barrow loŋ ne de. Adama Barrow moo jawu baa. I la ɲiŋ taa i be a ke kaŋ hadaaɲiroo le ti. Aduŋ i be i sukusuku la le ka a fo i ye funti, i ye UDP-nkoolu maa, i ye Ousainou Darboe maa. N kalita Ala la, Mansa Tallaa meŋ ye n niyo daa, n niyo be Mansoo meŋ bulu, Mamadi Sabally, niŋ i funtita luŋ wo luŋ i ye UDP maa, i ye Ousainou Darboe maa, n kalita Ala la, Mansoo meŋ ye n daa, n niyo be a bulu, m be funti siifaa kiliŋ kamma. M maŋ moo je ɲiŋ sankuloo kono meŋ be a stop noo la. I baadiŋ te a stop noo la, moo wo moo te a stop noo la. M be funti la i kamma, m be keloo wulindi la i kamma meŋ be dimiŋ na baake. Ŋa Adama Barrow loŋ ne de. A niŋ a la moo kuruŋolu, i be funti la le puru i si Ousainou Darboe dooyaa, i ye UDP dooyaa. Bari i si i hakkiloo tu baake, ɲiŋ patiyoo ye i nafaa baake, ɲiŋ patiyoo ye i buuɲaa le, a ye i horoma. Patiyoo diŋolu loota i ye ne fanaŋ, kuwo bee ɲaa baa. Biriŋ finance la karoo la baŋ, kuu wo kuu niŋ i ye a loŋ puru i kana ke dooyaamoo ti ɲiŋ bankoo kaŋ, UDP diŋolu loota le i ye a ke. Barrow niŋ a la moolu be ke la jooraŋo le ti, sene jooraŋ. Puru i ye funti ka UDP niŋ Ousainou Darboe maa. I be ɲori la a kaŋ ne de, bituŋ fo i be a accept la le baŋ, m maŋ a loŋ, fo i te a accept la. Bari Barrow niŋ a la moolu be ɲori la a kaŋ ne. Bari i ye kumakaŋo meŋ bee ɲori Barrow ma, i be lafi la le i ye muru koteke. I be lafi la le i ye kumakaŋo meŋ ɲori i ye kumakaŋo meŋ bee fo NPP niŋ Adama Barrow ma, itelu NPP nkoolu be Neeti Mamadi Sabally diyaamundi la le ka i push puru i ye finti, i ye wo kuma siifaalu attack Ousainou niŋ UDP la. Niŋ i ye i ɲori a la, kana a ke de. Horomoo niŋ buuɲaa meŋ be n niŋ i teema, n maŋ lafi a ye tiɲaa de. Brother Sabally, I still love you. Nte Lamin Silla de, political difference o te a ke la ŋa kanoo meŋ soto i la ŋa wo tiɲaa. Wallahi, n te a ke la. I still love you. Aduŋ i la decision o ŋa a respect le. N nene te i attack la, n nene te i against la, aduŋ n be moolu fanaŋ bee yaamari la moo kana i against, moo kana kuma jawu fo i ma. Haa, niŋ i ye a je niŋ n ko i kana i against, n maŋ a fo ko i ye meŋ ke moolu kana a fo de, because moolu be wo fo la le. Because i ye patiyo betray le, UDP ye lannayaa meŋ soto le, i ye moolu betray le. Moolu la wo disappoint de, moolu be wo fo la le. Bari, niŋ Barrow niŋ a la moolu ye i push Sabally puru i ye funti ka UDP maa, ka Ousainou Darboe maa, i ye keloo le declare n niŋ i teema de, n niŋ i be kele la le de. Aduŋ a keloo be dimiŋ n na baake, waraŋ n maŋ lafi wo la. I si i hakkiloo tu baake. Barrow niŋ a la moolu, bii i ye UDP koŋ ne, Ousainou Darboe, Barrow ye a koŋ ne ko jahannaba dimbaa. Feŋ feŋ si ke Ousainou Darboe dooyaa ti, aduŋ i be lafi la le ite ye Ousainou Darboe dooyaa. Adama Barrow moo jawubaa le mu de. Mamadi Sabally, kana soŋ a ye ke samaa doo daboo ti de. Because niŋ a ye a ke, a te beteyaa la de. Haa, i kana soŋ NPP niŋ i ye i use puru itelu be Ousainou dooyaa kaŋ ɲaameŋ. Because i ye a loŋ ne how close you are with Ousainou Darboe. So i be lafi la le i ye finti ka Ousainou Darboe dooyaa. Ousainou Darboe ye diŋolu wuluu mennu baalu futuuta de. Billahi, n kalita Ala la. Mansoo meŋ ye n daa. Niŋ i sonta i ye a accept, i funtita luŋ wo luŋ ka UDP attack i la meeting dulaalu to baŋ, NPP meeting dulaalu to baŋ, dulaalu to baŋ, i funtita luŋ wo luŋ i ye UDP attack, i ye Ousainou Darboe too attack, i maŋ funti ka UDP jayi ka i tentu, bari ko i be wuli la ka UDP le tiɲaa i daa la. Wallahi, n kalita Mansoo la, n niyo be Mansoo meŋ bulu, i ye keloo declare puru i niŋ UDP diŋo le. Aduŋ a baadiŋ te tara la i bulu la, meŋ be wo keloo stop noo la, meŋ be moolu stop noo la. Hani Ousainou Darboe le funtita a ko moolu ye i dee, moolu bawu le nte n dee la, n niŋ i be kele la. Waraŋ n maŋ a miira a be futa la wo to. I la diyaamoolu ye n kontaani baake, ka loo ka Ousainou Darboe jayi, ka a tentu a niŋ a la musoo. A niŋ a la musoo le. Aniŋ UDP nkoolu ye meŋ ke ɲiŋ ɲaato, meŋ ye a loŋ ko fooroo to, i ye a fo, i ye a appreciate. Waraŋ kuwo ɲiŋ ye tuwo ɲaama de. Kuu kana kuwo ɲiŋ faliŋ. Ŋa a loŋ ne i la wo diyaamoo faŋ, wo ye NPP nkoolu jusoo dimiŋ ne. Hani Adama Barrow, i la wo statement o te diyaa la a ye de. Ka Ousainou Darboe jayi a niŋ a la musoo niŋ UDP. Wo kumoo te diyaa la i ye. I be i ɲori la le i ye funti de, ka UDP maa aniŋ Ousainou Darboe. Wallahi, i be i ɲori la a la le. Fo a be ke la saayiŋ ne te baŋ fo ɲaato, bari i be i ɲori la a la le de. Because i la naa niŋ i ye a je i be a celebrate kaŋ, wo fanaŋ mu daliiloo le ti meŋ be kontaaniriŋ baake puru ka i use ka Ousainou Darboe niŋ UDP attack. Niŋ a keta a te beteyaa la de. Waraŋ Mamadi Sabally la baadiŋolu, ali si Mamadi Sabally yaabari de. UDP nkoolu ye a ɲiiɲaa le de. Hadamadiŋ hani a ye i ɲiiɲaa tili kiliŋ, i ɲanta a la ɲiiɲaa joo la le. Waraŋ hani n maŋ feŋ soto noo a ye, bari n maŋ dooyaa disaafu ka bo a bulu. Waraŋ n be meŋ fo la Sabally ye, a si a hakkiloo tu baake. A taata kafu le kono la, kafu jawubaa. Aduŋ Ousainou Darboe, i ye a koŋ baake, including Adama Barrow. I kana i ke sene jooraŋo ti de. Niŋ i ye i ke sene jooraŋo ti, puru ka naa UDP niŋ Ousainou Darboe le attack, Sabally, wo te beteyaa la, aduŋ n jikita tumandoo, ŋa i la hakkiloo tambindi wo la le. Waraŋ UDP nkoolu, ka bo bii la, Mamadi Sabally, baadiŋyaa niŋ teeriyaa niŋ kanunteeyaa meŋ be n niŋ a teema, wo kana kuntu. Bari niŋ a naata politikoo la, n niŋ a maŋ ke baadiŋ kiliŋ ti, n niŋ a maŋ ɲoo loŋ. Ntelu be looriŋ meŋ kaŋ, n be wo moo te n stop noo la. Aduŋ bii, niŋ kampeeɲoolu wulita, ntelu be continuer la le puru bankoo be bo la ɲaameŋ. Mais Mamadi Sabally daani la, Diyaamoo si koleyaa a bulu ɲaa wo ɲaa, Barrow niŋ a la moolu si a ɲori ɲaa wo ɲaa, a ye buuɲaa niŋ horomoo meŋ UDP ye a dii a la, a ye wo buuɲaa niŋ wo horomoo, a ye wo kanta de. Niŋ a ye wo buuɲaa niŋ wo horomoo tiɲaa luŋ meŋ, a be misayiloolu je la mennu be funti la naŋ, basuukaɲoolu, B-52, B-58, B-58, B-75, a be a bee le je la meŋ be naa la. Wo kay, baadiŋyaa stand baŋ, baadiŋ maakuwo stand baŋ? A si a tara keloo le Mamadou Sabally ye a wulindi, aduŋ keloo niŋ a wulita, sila baadiŋ kuu ti jee de, baadiŋ jiibee fanaŋ ti jee. Niŋ meŋ duɲata wo keloo koto la, alhamdulillahi. Niŋ meŋ maŋ duɲa a koto fanaŋ, ali si a loŋ ali baadiŋo le ye a wulindi. Waraŋ n jikita ko kuwo ɲiŋ te futa la wo to. Waraŋ ŋa Mamadou Sabally, ŋa a jayi, ŋa a tentu, ŋa a fo a ye, a ye dookuwo meŋ ke UDP, a la taroo UDP kono, ŋa a jayi wo la, a ye a baraka. Ntelu te a dooyaa la, ŋa a la decisionoo respect le, n te wuli la ka a attack fanaŋ, n te a neŋ na fanaŋ, n te a koomoo neŋ na. Bari kuu kiliŋ de, n fanalu be a yaamari la wo la. I ye a je le, i ko sansandiŋ boloŋ baa, niŋ m be i maa, kana m maa de. Haa, sansandiŋ boloŋ baa, niŋ m be i maa, kana m maa. Waraŋ n jikita ko tumandoo, Sabally, a be UDP la juloo joo la le, horomoo la aniŋ buuɲaa la, ŋa meŋ dii a la. Ŋa a miira a be wo murundi la n kaŋ naŋ ne, wo le mu ka avoid, ka i lamoyi, a kana i lamoyi NPP la moo kuntaŋolu la, mennu be a fo la a ye funti ka Ousainou Darboe dooyaa, ka UDP attack. Niŋ i ye a ke luŋ wo luŋ, wo luŋ, n kalita mansoo la, niyo be mansoo meŋ bulu, Mamadou Sabally, wo te beteyaa la de. Aduŋ m maŋ a miira i be wo ke la. Waraŋ ŋa ali jayi, ŋa ali tentu, UDP forumoo bee, ali Mamadou Sabally toolu bondi n na forumoolu to. Ali kana forumoolu soroŋ. Bari Mamadou Sabally, ali a toolu bondi jee, ali ye a la nombalu delete. Naam, politikoo la karoo la, niŋ a maŋ ke baadiŋ ti. Bari n faŋ la telefoŋolu mennu a la nombalu be n bulu la, hani siniŋ ali ŋa a call, niŋ a la kuu wulita, ali ŋa futa jee, ŋa taa sembentuyaa puru baadiŋyaa kamma. Mandinkoolu ko senoo si baŋ ɲaa wo ɲaa, kunkunaanee wo buka bo jee. Niŋ a mu baadiŋ ne ti, politikoo biŋ, niŋ a maŋ ke baadiŋ ti, niŋ a naata politikoo la karoo la. Bari n na baadiŋyaa, misilimeyaa baadiŋyaa la, niŋ a mu baadiŋ ne ti, wo kaburoo le ɲanta n naata la wo la. Waraŋ ali n kana relationship kuntindi a teema, ko because a bota NPP, a bota UDP la. No. Politikoo la karoo de, ŋa wo bee kuntu le. Waraŋ ali a la nombalu bondi n na forumoolu kono, ali a la forumoo toolu faliŋ, ali ye Sabally toolu bondi n na forumoolu kono. Politikoo, niŋ a maŋ ke baadiŋ ti, a maŋ loŋ, m maŋ a loŋ. Ali a baraka, ali niŋ ali baadiŋ maa Lamin Silla, Bronx, New York, m be a fo la ali bee ye, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.